I love them now. But xa emane phindaphinda laa nto ethi those who seek to attract attention to themselves, qomba I could not afford to bring attraction to myself than to what you've sent me to say. Hayi, ndathatha isigqibo, ndaziyeka ngentliziyo ebuhlungu, ndiqonda uba ndikuvile, I trust you, ndikuvile, but ndisebuhlungu ngokuyekiswa ii-piercings ndizithanda. He brings to memory i-incident eyenzeka ukuze ndiziqale. Uthi khumbula ezi piercings uziqale kanjani. Yaqonda uba why endikhumbuza le nto. Uthi wawusilwa ukuqala kwakho ezi piercings. Yho, ndakhumbula guys uba ndandisilwa nyhani ukuqala kwam ezi piercings. Naku umntana usesikolweni akafakelwa imali yerenti ukuphela kwenyanga. Isizathu asifumanayo uxelelwa into yoba awuzoyiva imali yam ugqobhozile, ndikubonile uba ugqobhozile, imali yam ayidliwa ngabahedeni. Kutsho utatakhe. Uyafowuna umiserable uba mama ndithini kwenzeke le nto, ndiqonda utheni. Ndahamba ndayogqobhoza, qomba ndifuna waphinde la magama apha kum, ndifuna waphinde apha kum. Wabuya wafika iindlebe zilayitile, wathi oh kanti bawafundiswa nguwe la macici. Ndaqonda uba ndilindele ukuva ilayini elandelayo ibizawuthini. Yabe iphelela apha incoko, wafakelwa imali umntana, saphela netso istori. Ndaqonda uba ndizawulayita straight ngezi ndlebe. Yile nto ibithathu zona ndithatha ixesha ukufumana eyesibini kuba andifuni ukwenza into endizawusola years later ndiqonda uba andisayithandi. Yiyo le nto indithatha ixesha elingaka ukwenza eyesibini. Ilicici nethathu wayezizonda, zazikwitop yelist yakhe. Ndiqonda uba ndizam-ayina kakuhle le nto, le nto eye wandirola ngesithembu ndingasicelanga, ndizawuhamba naye ngomgca. Undikhumbuza loo nto uba khumbula ube ezi piercings uziqale kanjani, uziqale usilwa. It's time to put down your weapon. I'm in charge of your life. You don't need to fight anymore. You don't need to fight anymore. I will do the fighting on your behalf. Yho, ndakhumbula guys uba ndandiwaqale njalo nyhani la macece. Hayi, ndavuma uba yabona xa sondikhumbuza apho, hayi mandiyeke. Kodwa ndicela ifeyiva, ndicela ifeyiva, mandenze ividiyo esibini.